Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beci afsús laiggé. Añárar ziba Ataullah Al Jununi buli hoó, ziba Commander in Chief ARSA, ibar video saiyóre, ibar photo saiyóre, prai 1 góntattún aró beci óiye photo in update óiye de. Te ére hítara hoódde, zettót mazé iba beci osustó óigiyoi, beci noromor hálotot óigiyoi, te iba endila éçe elaj gorí saiyé, elaj zettót mazé cúndor gorí ére gorí nofarér. Ibare sáñti bái ende ki goijjé? Foóñsai diyé Bangladecót mazé dabai ocúd goríbolla. Te ela añárar koume bout dhílla dheñila dheñila falaiyóre bout dhílla bodnam ókkol goijjé. Te añára yó zodi video banaiyóre hoiyí, iba foila cúrur mazé ocúd goittó giyé, dabai goittó giyé endila. Yar bade Bangladecór mazé hodún endila media asé de, zendine hóborore banai banaiyóre hoó, beci afsús lage. Te hére Bangladecór mediaye kessú hotá tuille, thiañ faiyé, cúna faiyé, folana faiyé, dosana faiyé. Toi yián loiyóre añárar koume thana thani, sira siri, bodnam ókkol goijjé. Te bodnam goijjé de thiañ foicá loi zargói, endila hono ek decór sahara loiyóre oinno country zagói, endila hodún bodnam goijjé. Te yián mazé cúndor gorí ARSAr bái ende juab di aiccé. Ítarar Twitter or mazé, ítarar ziba uggwá Telegram group asé, ibar mazé tuille. Beci afsús goijjé, kiyá hoilé, ehón ikká no zai, nizor video mazé hoiyí, video ar uggwá update goijjé de iba mazé sai fariba. Afsús to beci lager. Te ehón Bangladecót mazé híba faraiyé de tunor mazé, híbar átor mazé uggwá telifón accíl, mobile, mobile. Hámaka hono uggwá insán, endila onno ekkán soforot zaile uggwá telifón táke, mobile táke. Toi duniyar mazé intelligence hoó de endine, duniyar mazé húfiya hodún intelligence group asé de endine, endila ham goré de, ítara maincóre keéngorí ore manúic uggwáre dóribo de torika iín ítara beci cúndor gorí zane. Hás gorí baár decót asé de bái ende bála gorí buzíba. Tuáñra tuáñra uggwá telifón asé, telifón iba tuñí ziañta tákile, telifón iba zodi tuñí solat tákile, tuáñre automatically hé decór sorkare intelligence tuáñre track gorí ore dóri felaibo. Endila hodún ítarattún, mani endila software ókkol asé, endila intelligence ham goré de manúic inottú héddur expert ókkol asé. Toi añár dilot mazé aiyér de, kessú kessú Bangladecór media mazé aiccé de yiántun añár dilot mazé aiyér de, añí foila yó video mazé, beci video mazé hoiyí. Intelligence híbare follow gorí ore, yar baade híbare intelligence hoi faijjé de iba aijja noóile hailla zaiboi de hénnan. Kiyá iba mobailor maiddome hotá hoór. Zaiboi de héndila zaga yíanottú lori zaiboi de héndila zettót mazé ítara ót faiyé, yar baade zaiyóre híbare ki goijjé de? Operation salaiyóre híbare dóijje de. Toi héndila duniyar mazé intelligence or nam dóille dóro añára así de dec iánor mazé intelligence hoó de endin. E decót mazé uggwá fiáñra mariyóre, fiáñra, fiáñra. Tuáñr mobile iba tuáñr átot mazé asé. Tuñí fiáñra iba mariyóre tuñí yíanttú lori giyó goi. Tuáñre automatically 1 góntar bútore, adá góntar bútore dóri felaibo. Ehón, ehón. Endila serious. Etolla ehón technology r zobanar mazé manúic uggwáre track goitté, manúic uggwáre honnot asé location track goríyore location loite beci asan. WhatsApp loiyore fare, endila ze hono software tuñí use goró, tuáñre automatically tuáñre dóri feli fare. Te tolla Bangladecór gurindaye, Bangladecór ziín niki intelligence asé, ítara hoódde, e manúic ibá, e Commander in Chief Ataullah ibá añárar target or mazé beci deri ór añára raikkí de. Hétolla bóliyore ibá añárar decót mazé góille dói tákile ibáre héntu ar zaito nodiyum héndila ítarar abasor mazé asé. Toi ítara zetúnor mazé ítara Bangladecór mazé ibá aiccé de hénnan hóbor faiyé, hóbor faiyóre ítara ham gorá cúru goijjé. Íbar sóbigán loiyóre zodi óre héndila Bangladecór mazé bibinno tána ókkol asé, district ókkol asé, inor mazé fathái dile mottor, automatically ítara hoi faribó de hon, íba zettót mazé online or mazé zettót mazé sári dibele, yar bade hé zagar dhaktahana, hé zagar hospital, inor mazé automatically yiánor ekkán link foóñsegói. Foóñsile mottor héntu yó intelligence e loi fare. Yar bade ar gurinda ókkol fakka nizor nizor area t mazé endilla jasus buli hoó inore, añára hotár mazé, indinore dóro Bormar mazé tabbe, endilla tabbe hár ek farar mazé manúic ókkol di raké, intelligence ókkole. Ibare human intelligence buli hoó. Manúic indinor maiddome yó híbar sóbigan saiyóre engori saile mottor héndilla yó fare. Te ar kessú maincé hoitó sadde, híbar exact location híbare dóribolla endilla diyé, híanolla buli dóri faijjé de, hén hoór. Endilla yó asé. Hondilla gorí dóijje, hondilla gorí ítara intelligence ókkole ham goijjé, hían hítara baade Allaye becók zane. Hítara yó zane, Allaye yó zane. Mogor ibare beci serious goríyore ibálla buliyore ham goijjé. Te tolla ítara successful óiye. Toi ibár video de onora deikkó, video mazé beci cúndor goríyore ibare treat gorér uggúa báiye, bison loiyore biser uggúa báiye, ar uggúa báiye sek gorér, ar uggúa báiye bison loi biser. Toi aziya uggúa Arkanor mujahidin, Arkanor mujahed, nizor wotonor mazé elac gorí no fare de. Ibattú oinno ekkán country zaiyóre, sahara loiyóre, meheman boniyóre, elac goríyore, aáfor de endilla thaimor mazé híba dóra háiye. Te tolla añára beggúne híballa dua goríyum. Duniya ennár mazé jasus ókkolor homi nái, tabbe ókkolor homi nái. Añárar koumor bútore góre góre tabbe ókkol asé. Duniyar mazé elóm fori honó faida nái, elóm híbare estemal gorí no zainle. Dóro, kessú elóm sára maincé beci cúndor gorí hotá hoó, beci moza gorí hotá hoó. Ar hodún elóm ola maincé endilla gorí hotá hoó de maincór gar rokto zor fán. Te tolla ibe elóm foriyóre no foriyóre fuán. Te tolla añárar koumor bútore hodún báiyain asé de, zendini Arkanor zobinolla ham gorór buli hoór, zendin oinno oinno group or mazé asó, oinno oinno department or mazé tuáñra banaiyó de department inor mazé asó. Tuáñra héçe táiyore tuáñra ki sóiyi rastar mazé ham gorór, ki golot rastar mazé ham gorór? Ki tuáñrare diyóre, tuáñrattún faida tuliyóre, ahár enjam zaiyóre tuáñr honó moot óibo né? Yían tuáñttún báfi saá foribó. Te tolla tuñí goródde ham ennán, hondilla gorí gorór, ki gorór? Aññí ekkán cóñço mikká ekkán information onoráre dito sair, uggúa báiye hoiyé de. Hítara Arkanor zobinor mazé zade. Mogoré maribólla noó. Hítara zade sirif target of ARSA en hoódde. ARSAre maribólla. Hítara sirif target, hítarar ekkán target óilde ki ARSAre maron. Te engilla óile tuáñrattú ar moidanor mazé zaiyóre ki faida? Tuáñra zodi óre nizor wotonor ducmon loiyóre larái no goríyóre nizor wotonor hodún mujahidin asé de, endilla larái goittó zoór en hoilé, itarar zaga bozaga zai zaiyóre, itarar gáñthi ókkol tuwór en hoilé, itarar táke de thíkana ókkol in tuwór en hoilé, tuáñra ki mujahidin báiyain? Tuáñra honó mujahidin no. Tuáñrare mujahidin hoilé mujahidinor nam hóraf óibo. Tuáñra endilla video ókkol banai banaiyóre tulór. Tuáñrar RSO Live buli hoiyóre uggúa Twitter asé. Live Army en hoiyóre. Toi híbar mazé aññí dekkí de, uggúa Indiar video, zibár mazé 10, 20, 30 zon, 40 zon manúic ókkol áñçer, 50 zon. Indiar hodún fouji ókkol. Hínor videore búl goríyore, kalar homaiyóre diyóre, kalar white kalar gorí diyóre, íbare tuáñra, tuáñrar RSO buli hoiyóre videore update goijjó. Ar hodún yar age tuáñra helicopter piling in banaiyóre update goijjó. Tuáñrar bafor dinna helicopter, tuáñrar bafor dinna fighter jet en hoiyóre. Yar baade ar uggúa endilla uggúa machine gun, endilla íbare yó tuáñrar buli hoiyóre tuáñra ki goijjó? Yar baade íbare añára Google or mazé search gorí saiyí de, íba yar age 70 bosór age lóti óre íba uggúa Google or mazé tuillé de endilla ekkán sóbi. Toi étolla hoómma de tuáñra maincóre fonná héçe refugee forai faribá de, baár decór mazé fonná forai no faribá. Tuáñra zeddúr cíyana óibo, zeddúr uribá uro, maincé gúm giya fán endilla óibo. Tuáñrar fak báñgi zaiboi. Tuáñrattún gom gom serious serious point ókkol asé. Tuáñrare sói táikke de. Te étolla sinta gorá zar. Ere kessú bái ende hoódde. ARSAr bútore yó endilla tabbe ókkol asé, zar ham gorér, hítar ham no goríyore arek zonor ham gorér, en hoór. Hétolla yíano onorattún bicí tahakit gorí soón sa, bicí hoilé bicí tahakit goríyore fuain índinore sek gorón sa. Kiyólla tuáñrar update ókkol héinla dedde héinla fuain zodi asé hoilé, hítare hótom gorí donnan behétor óon sa. Híyar baade Mastor Ayub hoódde ibáre ekkán hotá hoiyúm. Mastor Ayube uggúa speech diye añárar life or mazé añára dekkí de, zibá refugee mazé aiyóre. Híba ki uggúa leader e dede speech, uggúa akolbon insane dede speech nai ba. Híba maincé fúnile maincóttu aró zan guccá uçé. Afsus gorá zar, eddúr óile buzíba. Allaye tuáñrare sói salamot rakók, sói rasta mazé loi zouk, golot rastattú firai aníyore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.